Em primeiro lugar, ha'u-nia saudações ba telespetadores no audiénsia Tatoli nian iha Timor-Leste, territóriu Timor-Leste no mós iha rai-li'ur. Permita ha'u deskreve de'it nivel preparasaun reuniaun ministeriál G7 mais nian ba dala neen, ne'ebé sei hala'o iha Timor-Leste. Ministru Negósius Estranjeirus, Ministériu Negósius Estranjeirus Timor nian, ho G7 Plus mak sai uma-na'in ba reuniaun ida-ne'e. Portantu, reuniaun ida-ne'e sei hala'o iha dia 11 to'o dia 12 de abril. Ita-nia bainaka sira hamutuk países 13, inklui Timor hamutuk 14, sei to'o iha Dili husi dia 10, sei to'o iha Dili, no mós sei hala'o reuniaun iha dia 11, dia 12 i dia 13 mak sira fila. Ami mós hakarak atu informa katak Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, señór António Guterres, mós haruka ona nia mensajen gravada ida mai ita, sei hala'o iha abertura iha dia 11, ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta, mak sei halo diskursu de abertura, nune'e mós ita-nia Primeiru-Ministru Mamuboot Xanana mós sei halo diskursu ida mós, i nune'e mós reprezentante Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas nian, señora Elizabeth Spehar, mós sei halo diskursu. Portantu, ha'u konvida maluk audiénsia sira ne'ebé bele akompaña live husi RTTL ne'ebé sei halo iha dia 11 dadeer, no mós husi Tatoli ne'ebé ita-boot sira sei halo mós mídia de kobertura, i nune'e importante tebetebes. Segundu, ha'u hakarak atu informa mós katak objetivu reuniaun ne'e atu halibur ita-nia membru Estadu sira fila mai Timor-Leste, tanba iha ne'e ita atu selebra mós 15 anos da existência G7 mais nian. Tanba 15 anos liubá, iha 2010, G7 mais funda no inaugura iha Dili, Timor-Leste, iha Sentru Konvensoens de Dili. Portantu, momentu ida ke istóriku, depois de 15 anos, ita-nia Estadu membru sira sei fila fali mai Dili, hodi nune'e bele selebra, konsolida, i hodi nune'e bele identifika trajetória, roteiru ba oin atu bele promove nafatin pás, estabilidade, no hakat ba reziliénsia. Ho ida-ne'e mak ha'u hakarak atu konvida maluk sira hotu, audiénsia, tanba eventu ne'e eventu ida ke boot, hetan suporta husi prezidénsia, husi governu, parlamentu, no sosiedade, ho ida-ne'e ita mai ita akolle reuniaun ida-ne'e, hodi hatudu ba ita-nia maluk sira ASEAN, katak Timor-Leste iha kapasidade bele organiza reuniaun boot ida-ne'e, hodi nune'e atu halo preparasaun mós ita bele tama iha ASEAN, ho dignidade, ho mós ho fiar an, ho konfiansa boot liután. Ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak atu informa. Obrigadu. Bom, iha eventu ida-ne'e ita fahe ba kategoria tolu. Primeiru iha abertura, ne'ebé sei halo iha Sentru Konvensaun de Dili, i depois tama ona ba sesaun de traballu, sei halo diskusoens iha nivel ministeriál, sei halo iha Hotel Palm Spring, i depois husi ne'ebá iha sesaun de enserramentu, ne'ebé ita-nia Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, doutora Fernanda Lay, mak sei bá taka. Portantu, iha momentu ne'e sira sei diskute kona-ba dezafius, progresu ne'ebé ke sira kada país membru enfrenta, krize ne'ebé ke agora akontese, i hodi nune'e sei bele sai ho rezolusaun ida ne'ebé sei hamosu iha últimu dia, i segundu dia, iha dia 12, hodi nune'e ita sei hato'o ba reprezentante Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas ne'ebé sei mai mós partisipa. Ho ida-ne'e mak tema, ninia tema mak ne'e, ema bolu inglés ku program, 15 Years of Unity, Shaping the Future of Peace and Resilience in G7 Plus Countries. Portantu, 15 anos iha unidade nia laran, ita agora oinsá mak ita trasa kona-ba pás ho reziliénsia iha país membrus G7 mais nian. Ho ida-ne'e ita bele ko'alia hamutuk, diskute kona-ba dezafiu saida mak ita enfrenta, konsolida ita-nia an, hodi nune'e hakat ba oin ho fiar an liután.